إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Alhamdulillah, segala puja dan puji serta syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Begitu banyak Allah Subhanahu wa taala limpahkan rahmatnya kepada kita, limpahkan nikmatnya kepada kita, daripada nikmat iman, nikmat Islam, sehat wal afiah, sehingga ringan langkah kita untuk bisa bersama-sama hadir di masjid yang sama-sama kita cintai, semata-mata untuk menunaikan kewajiban kita sebagai seorang muslim. Selawat dan salam semoga selalu tercurah kepada baginda Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga pada para keluarganya, para sahabatnya dan pengikutnya hingga akhir zaman. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan yang mulia ini khatib berwasiat kepada diri khatib sendiri, juga kepada para jamaah sekalian, marilah kita tingkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah dengan meningkatkan kualitas dan kuantitas ibadah kita, karena setiap kita pasti akan kembali kepada Allah. Setiap kita pasti akan menghadap Allah Subhanahu wa taala untuk mempertanggungjawabkan kehambaan kita, untuk mempertanggungjawabkan amal kebaikan dan keburukan yang kita lakukan selama kehidupan kita di dunia. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Al-Baihaqi, salah seorang muhaddits yang terkenal, dalam satu kitabnya beliau mengungkapkan satu ungkapan yang beliau katakan ungkapan ini berasal dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata beliau? Beliau katakan, innallaha akhfa ridahu fi ta'atih wa akhfa sakhatahu fi ma'siyatih wa akhfa awliya'ahu fi ibadih. Tiga ungkapan yang bisa kita jadikan sebagai kaidah dalam kehidupan kita. Yang pertama beliau katakan, innallaha akhfa ridahu fi ta'atih, bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyembunyikan keridhaannya di antara ketaatan-ketaatan kepadanya. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak pernah tahu amalan yang mana, ibadah yang mana, kebaikan yang mana yang kita lakukan yang di situ Allah Subhanahu wa taala ridho kepada kita. Dalam satu hadis diungkapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, innar rajula mimman kana qablakum
qad naha husna syaukin min at-tariq fa adkhalahul jannah. Bahwa salah seorang sebelum kalian, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau menyingkirkan satu buah duri, satu batang yang berduri dari tengah jalan. Yang batang itu kalau seandainya tidak dia singkirkan, khawatir terkena atau terinjak oleh orang lain. Disingkirkan batang tersebut, kemudian karena perbuatan tersebut Allah Subhanahu wa taala masukkan dia ke dalam surga. Adkhalahul jannah. Perbuatan yang mungkin bagi sebagian dari kita itu adalah perbuatan yang remeh, perbuatan yang dipandang sebelah mata, akan tetapi subhanallah, disitulah letak keridhaan Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Karena perbuatan tersebut Allah ridho kepadanya dan Allah masukkan dia ke dalam surga. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jangan pernah kita remehkan sekecil apapun kebaikan yang bisa kita lakukan. Jangan pernah kita remehkan sekecil apapun ketaatan yang bisa kita lakukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Karena kita tidak tahu di mana Allah Subhanahu wa taala memandang kita dengan ridhonya. Kalau Allah Subhanahu wa taala sudah memberikan ridhonya kepada kita, maka keridhaan tersebut adalah puncak dari kenikmatan yang akan Allah berikan kepada kita nanti di surga. Yang kedua, beliau ungkapkan wa akhfa sakhatahu fi ma'siyatih, dan Allah Subhanahu wa taala juga menyembunyikan kemurkaannya di antara ketaatan-ketaatan, di antara kemaksiatan-kemaksiatan kepadanya. Maka hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita tidak pernah tahu kemaksiatan yang mana yang Allah Subhanahu wa taala murka kepada kita karena kemaksiatan tersebut. Bisa jadi kemaksiatan yang mungkin bagi kita itu adalah maksiat yang kecil, akan tetapi di mata Allah Subhanahu wa taala itu adalah sebuah kemurkaan, wal iyadu billah. Hal ini sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha adkhalan nar imra'atan lihirratin habasatha." Bahwa Allah Subhanahu wa taala memasukkan seorang perempuan hanya karena seekor kucing yang dia kurung. Fala hiya at'amatha wala hiya tarakatha ta'kulu min khashashil ard. Kucing dimasukkan ke dalam kandang, kemudian tidak dia lepas, tidak dia berikan makan, tidak dia biarkan untuk mencari makanan sendiri sampai kucing itu mati. Karena perbuatan itu Allah Subhanahu wa taala murka kepada perempuan tersebut dan Allah masukkan dia ke dalam neraka jahanam. Perbuatan yang mungkin bagi sebagian orang tidak pantas diganjar dengan api neraka. Tapi bagi Allah Subhanahu wa taala, perbuatan tersebut sudah menjadikan Allah Subhanahu wa taala murka kepadanya dan Allah masukkan perempuan tersebut ke dalam neraka jahanam. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jangan pernah kita remehkan sekecil apapun kemaksiatan, sekecil apapun keburukan yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di saat itu ketika kita tersadar, langsung kita minta maaf, kita mohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala segera hapus doa dari kemaksiatan tersebut. Yang ketiga, beliau katakan wa akhfa awliya'ahu fi ibadih, dan Allah Subhanahu wa taala menyembunyikan para kekasihnya di antara hamba-hambanya. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita tidak pernah tahu hubungan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Hubungan seseorang dengan Allah Subhanahu wa taala kita tidak pernah tahu. Yang menjadi gambaran hubungan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala bukan dilihat dari penampilannya, bukan dilihat dari bajunya, bukan dilihat dari rumahnya yang dekat dengan masjid. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
suatu ketika bertanya kepada para sahabatnya. Ketika itu Rasulullah SAW berkumpul dengan para sahabatnya. Kemudian lewatlah salah seorang di tengah-tengah perkumpulan mereka. Rasulullah SAW bertanya kepada para sahabatnya, "Madza taquluna fi hadzal rajul?" Wahai para sahabatku, apa pendapat kalian tentang orang yang barusan lewat? Kemudian para sahabatnya menjawab, "Ya Rasulullah, hadza min asyrafin nas." Ya Rasulullah, ini orang yang mulia, ini orang yang terpandang. Hadza hariyun in takallama ayyusma' wa in khataba ayyunkah wa in syaffa'a ayyushaffa'. Ya Rasulullah, orang ini kalau dia ngomong pasti omongannya didengar. Kalau dia melamar seorang gadis, pasti lamarannya diterima. Dia adalah orang yang mulia ya Rasulullah. Tidak lama berselang, lewat orang yang kedua. Kemudian Rasulullah SAW bertanya lagi pada para sahabatnya, "Wahai sahabatku, madza taqulu fi hadzal rajul?" Sahabatku, apa yang kalian lihat tentang orang yang kedua ini? Maka kata para sahabatnya, "Ya Rasulullah, hadza min khasyasin nas." Ya Rasulullah, ini orang yang tidak terpandang. Hadza hariyun in takallama alla yusma' wa in khataba alla yunkah. Ya Rasulullah, orang ini orang yang enggak terpandang, orang yang enggak mulia. Kalau dia berbicara, pasti omongannya enggak akan didengar sama orang. Kalau dia melamar seorang gadis, udah pasti lamarnya akan ditolak ya Rasulullah. Akan tetapi apa kata Rasulullah SAW? Hadza khairun min mil'il ardi min hadza. Orang yang kedua ini lebih mulia dari dunia dan seisinya di hadapan Allah Subhanahu wa taala daripada orang yang pertama. Maka hadirin terhormati Allah Subhanahu wa taala, kita tidak pernah tahu siapa kekasih Allah Subhanahu wa taala di antara kita. Maka jangan pernah kita remehkan seorang pun di antara kita. Kita sebaiknya berhusnudzon. Setiap orang yang berinteraksi dengan kita, dia adalah kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita lukai hatinya. Jangan sampai kita bikin dia marah. Jangan sampai kita bikin dia sakit hati. Kenapa? Karena kalau kita menyakiti, kalau kita melukai kekasih Allah Subhanahu wa taala secara tidak langsung, maka Allah Subhanahu wa taala juga kita sakiti. Man 'ada li waliyan faqad adzantuhu bil harb. Siapa yang menyakiti kekasihku, kata Allah Subhanahu wa taala, maka dia sudah memukul genderang peperangan dengan Allah Subhanahu wa taala. Wal a'yadu billah. Maka hadirin terhormati Allah Subhanahu wa taala, sudah selayaknya 3 kaidah ini kita jadikan sebagai pegangan hidup kita. Jangan kita remehkan sekecil apapun kebaikan. Jangan kita remehkan sekecil apapun kemaksiatan. Dan jangan kita remehkan siapapun yang ada di hadapan kita. Bisa jadi orang yang berpakaian biasa saja, orang yang kerjanya mungkin sebagai pemulung, mungkin sebagai tukang bersih-bersih kantor, bisa jadi hubungan dia lebih dekat daripada Allah, kepada Allah Subhanahu wa taala daripada orang yang kita pandang sehari-hari memakai peci, sehari-hari memakai baju koko dan lain sebagainya. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan 3 kaidah ini bisa kita pegang dan bisa kita jadikan sebagai pegangan hidup kita, sehingga kita bisa menjadi hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala dan dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Fataqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum fa ya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillah, alhamdulillahi hamdan katsiran kama amar, wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim
وبارك وعظم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المقدسة بقدسه، وقال ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وارض عن الخلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة رسول الله أجمعين، وجعلنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك من حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك لنا في أولادنا وأهلنا وذرياتنا وطلابنا ولا تضرهم، ووفقهم في طاعتك وارزقنا برهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.